Juju bekkunore, mui ikkunu sigem tomare ama Changma alphabet. Te gelle hille mui gai matte orok ba vowel un sigeyong. Te sigun hengirini ami creative guri pari ba banei pari, create guri pari aro serbo sara bagigun ai. Sigun tomare degeyong, ikkunu mui tomare degemme olode amar je consonant agon, mot olakke 34-cho agon. 34-chottun motto ei ka series-cho hom ikkunu. Ibe olode suchenge ha, gujonge ha, sandiye ga, tindalle ga, silemo nga. Te ikkunu igunor mui hiju example dim, jen olode suchenge ha, ibe ami hangara judi legi di oi, ha, nga, ra. Suchenge ha boloi ami hi guri pari? Hangara robo legi pari. Gujonge ha boloi hi legi pari? Gujonge ha boloi olode hana legi pari, ba hadi legi pari, hadi. Ei, iyot ekkan hoda age. Suchenge ha, ar olode gujonge ha. Te Banglat ami jokke ho bo madei, ei se ho, jibe horin legode ba ho made, sibe olode accurately soman oide huboloi amar ei ibeloi, Bangla, ei Bangla hobo. Iber sound-no suno jaide olode thik Bangla ho. E sedokke. Te balok jone iyen bul guri than. Sound-no hintu ta dokke guri oi oi. Hadi. Hadi noi. Hadi. Te arokkan dhoro ikkunu olode amar sandega. Sandega bole ami gaj legi pari. Ibe do uju uju ei gaj. Ei gajcho olode amar, judiyo amar bor sobo, sigon so, dangor so age, Bangalune judiyo gaj legon, ei gajcho represent gore. Orthat ei didalle sabo, mojorabo, mojora sa dokken gurinei sound-no create oi. Se harone ami mojora sabot majje di no pari, hintu didalle sabot majje di pari. Se didalle sabo mojora sabo dokke guri represent gore. Orthat hidden obostai thai ai. Te balok jone hintu ei jinissani pujor goron, janibe dorkar. Majje tumi do hobor po, 12bo orogot majje mara jai, ar bagigunot mara no jai. Mara no jai bolte noi, jai, hintu hidden obostai, jemon olode represent gore. Ei je mojora sabot mui mone mone mari dilung. Mone mone bolte didalle sabot mara na male olode mojora sabot mara jana. Uchcharonan hintu gaj. Borgiya jo dokken loi. E gaj othoba Bangaluno sen udahoron dongo. E borgiya jobo dokken hi nang hoide sound-no create loi. Gaj. Ami hintu gaj no hoi, gaj. Gaj. Ei tomar dipodola jabo dokke gurinei sound-no create loi. But ami legitte hintu didalle sabo dinedi. Te siyen do tumi hobor pebo je ei didalle sabo mojora sa, dipodola ja, uro uri ja, igun represent gore. Se harone tomattun bujine ja poribo, ei didalle sabo dinedi jokke ami gaj legi ba baj legi sokkenen siyen represent goribo gai. Tar por olode ikkunu ami Tin dalle ga. Ei tin dalle ga bole ami hi goribo? Gat. Ei gat. Judiyo iyot ei diya datta bo represent gorer. Mane ro bo sedekke guri suno jai, Bangale legon de ai. Ei sikke gurinei Bangale legon. Siyen sette mui tomare compare gorilung, degelungi. Mui tomare aro poredi gome dale bujei dim, ikkun olode silemunga. Silemunga bo judiyo mane polle sibe dinedi hono, polle mujungedi dinedi hono ro ami legi pari. Se hanatte ami onyo ekko orok dinedi, jen olode benga. Eyot arokko judi mui legonge oi, benga ba beng, tarpor judi legonge oi theng, ei diyen e baje dena ba di ekar dena, ortat se uchcharon olode e, e, te, theng, e, te, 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 te. Diyen di dhoronor hintu suno jar. Judiyo amar lekke hone hubol hole ibek siyen confuse age. Te, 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 te. Ei sedekken babotte rogun legode ami di ekar ba dibe e baje dibong, double ekar. Te tumi nichchoi buji paccho, jehetu mui tomare iyot series-un hi nang hoide, arekbar hoi dongor, mul iye olode amar consonant olode 34-cho, sen poredi mui ijeb guri dim. Ar olode 34-cho hitte aro baribak, mane lare lare gurinei, succhenge ha, gujonge ha, sandega, tindallega, silemunga igun. Ei series-o sigilung, tomare example dilung, succhenge ha bole hangara, gujonge ha bole hi nang hoide hadi. Ei hadi hi gurinei te hobor dokke guri represent gore made, sen hoi dilung. Tarpor olode sandega bole gaj, ar olode tindallega bole ghat. Gadot jeinei gadibongoi ami. Poro parot amar ekkan gad age, dol gad age. Se babotte iye gotte, se gatto ami larsar guribo. Silemunga, sibe jehetu olledi larsar noi, moddhe ba jeredi sibe larsar oi. Jemon olode beng, benga, tarpor olode theng. Se babotte legode ami silemunga bo larsar guribong. Jehetu iyen digitally sigengor mui tomare, mui tomare ade legine hono hissu no sigem. Te tomare bekkani mui digitally mobile-ottun sigengor iyeni. Te tomare arokkan jinis degebar sangor mui. Siyan olode hono UTN-ot na ami je iyegan hi nang hoide, iye gocche, je ekkan draft note baneye, siyenor ei iyegani bekkani di age. Tomare iyen degem, olode Excel sheet-ot gora oye. Ei iyot bekkani lekki age. Ei Chakma letter kha, suchenge habo. Ei indi eni gurinei ei iyot, ei suchenge ha, ei iyot tumi gome dale no degor, ei iyot suchenge ha. Gome dale dega no jar judi iyot. Ei suchenge ha, gujenge ha, sandega, tindallega. Te iyeni tumi degor, ami sikke gurinei iyen sajeye. Te iyeni bobissode digital gotte jene je amattun lagibo, se harone ei suchenge ha, ei gujonge ha, sandega, lega, sile, muo, muonga. Te ecche iddur, tomar jodi hono pujor thele more pujor guriba, pujor gorile mui huji om. Te jara nuo nuo ei channel-ot sadon, tara obossoi mane hamakkai subscribe goccho, tomar friend circle-ore hoba, tomar somar somarire hoba je tumi Changma lega iyottun digitally sigi pariba. Ikkunu bek jehetu digital or, se harone mui digital hodagan hongor. Te ami in future-ot jerediyo ami digitally sigibong. Hoijon pai ikkunu hada holom berebak. Manuj mobile-ot jonmo ona somare somare, pittimit lugona somare somare ikkunu digitally manuchun mobile mode gurinei, laptop mode gurinei jonmo odon. Se harone ami ei iyegan uddogan nejei ai. Te ju ju bekkunore, tomar hono pujor thele pujor guri paro, mui huji ong.